Bonsoir les chouchous. Bonsoir les choupettes, les chouquettes, les chouettes, les chaussettes, Les chouchoutes. bonsoir les chouettes chouchoutes. Vous êtes prêts pour une nouvelle histoire? Une histoire qui fait peur Que diriez-vous de l'histoire d'un oiseau? et d'un ogre. Le titre de l'histoire? Cœur de verre. Dans les Hauts-de-Fagne, il existe un endroit que personne, ou presque, ne connaît. Ceux qui en ont entendu parler n'y sont jamais allés. Ceux qui y sont allés n'en sont jamais revenus, sauf quelques-uns. Et les quelques malheureux qui en sont revenus n'osent pas en parler. C'est à peine s'ils osent prononcer son nom, la glacière de l'Ogre. Le lieu est épouvantable, le climat y est rude, le froid y règne en maître cruel. Toute l'année, le vent du nord souffle sa colère glaciale, fouette le paysage, fait trembler les arbres, fige les cascades et les fait pleurer de froid. La neige refuse de fondre, elle couvre le sol d'un manteau toujours plus lourd. Le soleil hésite à se montrer. Chaque jour, il retarde un peu plus le moment de son lever. Il n'apparaît que sous un voile de brouillard. Aucune plante ne parvient à trouer la couche de gel. Aucun animal ne parvient à survivre. Mais si personne n'ose s'aventurer dans ce pays, ce n'est pas parce qu'il est abandonné à l'hiver. Non, c'est parce qu'il est habité par un ogre. Un ogre si mauvais que d'un simple regard, il vous glace le sang. La vue de sa silhouette de géant fait frémir la forêt tout entière. La caresse de ses doigts transforme les épines de sapin en cristaux de givre. Et son haleine polaire change tout ce qui bouge en pluie de flocons. L'ogre n'a pitié de rien ni de personne. Car dans cet univers, la chose la plus froide, la plus cassante, c'est son cœur. Un cœur de glace, un cœur de verre. Un jour pourtant, tout se met à changer dans ce pays où l'hiver semble éternel. Ce jour-là, l'ogre trouve un jeune merle étendu sur le seuil de sa chaumière. Il se penche sur l'oiseau et le prend entre ses doigts. Sans doute s'est-il égaré et a-t-il été gelé en plein vol. L'oiseau est encore chaud et son cœur bat légèrement. L'ogre s'apprête à le broyer, le réduire en poudre entre ses grandes mains. Quand l'oiseau tourne sa jolie tête noire vers lui. L'oiseau n'a pas peur. Pourquoi aurait-il peur? Il est à bout de souffle et sait qu'il va mourir. Il regarde l'ogre droit dans les yeux et se met à chanter d'une toute petite voix frissonnante. Il chante parce que c'est ainsi que les merles disent adieu. Il se passe alors quelque chose de très étrange. L'ogre reste comme paralysé en l'écoutant. Et une toute petite larme de sel perle sous ses immenses paupières. L'ogre la prend sur son doigt et la regarde longuement d'un air surpris. Il n'a jamais pleuré de sa vie. Le chant du merle a fait un tout petit trou, une toute petite fissure dans le verre de son cœur. L'ogre referme ses mains sur l'oiseau et, sans l'écraser, le ramène dans sa maison. Il se coupe une mèche de cheveux. L'ogre des Fagnes a de longs cheveux très épais et l'enroule dans une boîte. Il pose l'oiseau dans ce nid douillet. Il sort ensuite chercher du bois et pour la toute première fois de sa vie, allume un feu dans sa cheminée. L'oiseau se blottit dans son nid de cheveux au coin du feu. Il se réchauffe si bien qu'il reprend vie. Mais il manque encore de force. L'ogre regarde l'oiseau sans dire un mot. Il n'a jamais appris à parler. Il comprend cependant que l'oiseau a besoin de graines pour manger et d'eau pour boire. Il décide de transformer un petit coin de son désert blanc en jardin. Il sait se d'y souffler le froid et d'y semer la tempête. Le soleil en profite pour être moins timide. Ses rayons changent rapidement la glace en eau et la couverture de neige se met à disparaître. Un coquelicot enfoui sous la terre sent la chaleur. Curieux, il pousse sa tige et sort sa tête à l'air libre. Il grelotte bien un peu en voyant le paysage enneigé, mais le baiser du soleil l'empêche de retourner se cacher sous terre. D'autres plantes suivent l'exemple du coquelicot et l'ogre trouve bientôt assez de graines pour nourrir son oiseau. L'ogre continue de le regarder sans prononcer le moindre son. Il attend. Il attend que l'oiseau se remette à chanter.
Il espère que son chant écartera un peu plus la crevasse qui s'est ouverte dans son cœur de verre. Mais lorsque l'oiseau est tout à fait remis, il annonce à l'ogre qu'il doit partir. L'ogre est étonné, déçu. La glace de son cœur a à peine commencé à fondre. Il aime le petit chatouillis que ça fait dans son énorme poitrine. L'oiseau, voyant son air surpris, lui explique qu'il doit retrouver sa fiancée. « J'aime une demoiselle oiseau, chante le merle. Où est mon oiselle, celle que j'aime pour toujours ?» L'ogre ne bronche pas, mais il sent une terrible colère lui durcir le cœur. Il refuse que son oiseau parte. Il veut prendre l'oiseau et lui tordre le cou. Mais l'oiseau le regarde. « Je ne peux pas vivre sans mon oiselle. Si je la perds, je meurs, ajoute-t-il. La colère de l'ogre se change alors en tristesse. Une grosse larme coule sur sa joue. L'ogre pleure pour la deuxième fois de sa vie. Et son cœur de verre se fissure un peu plus. L'ogre accepte que l'oiseau s'en aille. Il l'aide à se préparer et ramasse des graines pour lui. Quand l'oiseau est prêt à s'envoler, il dit à l'ogre : « Veux-tu m'accompagner ? Tu pourras m'aider ? Et tes 2 jambes gigantesques me seront bien utiles pour poursuivre le voyage quand je serai fatigué. » L'ogre accepte de quitter sa glacière et de partir à la découverte du monde. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Mais l'histoire n'est pas finie. Non, nous la finirons demain. Oh, t'es sûr ? Oui, nous la finirons demain. À demain, on la finira demain, les petites chouquettes. Au revoir les chouchous. Au revoir les chouquettes.